auscultación. Esto es para descartar alguna anomalía en los ruidos cardíacos. Vamos a empezar con el aórtico, que se encuentra en la línea paraesternal derecha, en el segundo espacio intercostal. El pulmonar se encuentra en la línea paraesternal izquierda, en el segundo espacio intercostal. El tercero es el tricuspidio, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. Y por último va a ser el mitral. El mitral se encuentra en la línea media clavicular, en el quinto espacio intercostal. Ok, Miguel, todo se encuentra en orden, no tienes ninguna alteración, te puedes vestir y sería todo.